Ma ei ole kõige parem rääkija. Aga kui ketin oli väike, ta oli hästi kinnine. Vahest ma kangutasin tema käest välja tema hingest seda mure 2 aastat. Ta ei avanud eriti palju ennast inimestele. Kui ta kasvas suuremaks, siis ma mõtlesin, et ta on nii raske laps, et kas ta kunagi üldse endale meest leiab. Ta iseloom ei olnud just kõige kergem. Aga praegu, kui tema ellu tuli Märtin, siis ma küsisin ta käest, et kus sa sellise mehe said? Kas meil Eestis selliseid veel üldse eksisteerib? Kas oli nii? Oli nii? See oli midagi hämmastavad, mis ma nägin oma tütre elus, et ta muutus nii palju. Ma tundsin ainult rõõmu sellest. Ma nägin, et tema ellu tuli tõeline armastus, mida me olen kunagi varem näinud. Ja loomulikult see tegi mind nii õnnelikuks. See paar, mida ma näen, nad sulandusid kokku, nii palju kui ma neid näinud olen nüüd. Oleme täna tulnud siia Valgeranna heleda liiva peale, et sellest kohast saaks 2 inimesele väga tähtis ja südame lähedane rand. Me oleme tulnud siia selleks, et Märtin ja Ketlin saaks teie juures oletud kallid külalised teine teisele armastust tõotada. Mitte keegi ei tea, mis on armastus. Kuigi me teame, kui see on ja me tunneme selle ära. Elus kõnnivad paljud inimesed läbi meie südamete, aga on ainult üks, kes sinna suudab jälje jätta. Siis ütle selgelt ja arusaadavalt sõnaga jah. Kas kõik kuulsid? Sõrmused on näpus ja nüüd, Märtin, on sul esimest korda võimalus ametlikult suudelda oma naist.
viinakeldri ülem. Vastutan selle eest, et siin pulmas keegi lõhki kuivaks. Kui aga peab juhtuma, et viin otsa saab, siis lähen ta oma raha eest juurde. Õige mees! Tuli! We can fly. In our lows, chase the silver sun. Forever young, we can fly. We never do it again. We can fly. Ma soovin teile ainult elus hoidke seda sädet, mis teile on antud praegu teile. Hoidke üksteist, armastage. Isegi kui tulevad rasked päevad, tulevad tülid, no see on tavaline pereelus. Aga teadke, et targem annab järele. Armastus on see, mis hoiab teid koos. Ärge seda kaotage. Lahendage oma probleemid ainult läbi armastuse. Soovin teile palju õnne. Ja ehk tulevast lapselastki. Tänan!